Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida 8 fu april, granlanti fu di oorlog broko na Ukraine, prijs fu libi fanowdu, moro srefi oli, e go dyompo, so meki fu solanga olipompu prijs e go subsidieer. So bun wan stontyi gi borgu, so meki brom, oto, bus kan tan na oto, dan ekonomia libi e go doro. Bigin fu satra 1 fu april stontyi na 4,37, fu diesel 1,52, fu unleaded, super no e stontyi. Granlanti wani fu produksi, prangron kweki, moro srefi transport, wani tan waka sondro fu oliprijs yokro a heri libi. Regeringsraad ondro tiri fu presidenti Santokhi teki conceptwet BTW, belasting toegevoegde waarde, 8 fu april, so meki a kan waka moro fara fu psa Staatsraad te fu kba doro DNA di e go barbakoto conceptwet BTW 2022. A denki, bribi, ferwakti de fu meki BTW bigin teri 1 fu yuli di e kon. Gesonta fersi ministeria Volksgezondheid e aksi borgu tangi tangi fu te solanga no bai pikinnengre sukruskrati. Salmonella siki panya na wantu kondre, dan a luku di koti, a ondrosuku di hori sori dati na nyan fu sukruskrati, switmofo, e tyari a pornen. No bai sukruskrati solanga, bika den sukruskrati miri oso, sosrefi seni den lai kon na Sranan. InfoSan, International Food and Feed Safety Authorities Network, pingi Gesonta fersi ministeria. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.